สวัสดีค่ะ Today we're going to learn similar sounds in Thai words by Mango Thai aka Thai with Pirun. I am Pirun. Alright, let's start. Sai, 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 sai,สาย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  Thank you for watching ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ See you next time แล้วเจอกันค่ะ